Ne^haa^mi, 1137 yiemc, pin soux. Ninh zaang yiem naaiv ga'ndiev gorngv, jaav douc waac mienh, Haa^naa^yaa, 28 zaang da'yietv yiemc. Dongh wuov hnyangx Se^nde^ki^yaa faaux weic zoux hungh gunv Yu^ndaa da'feix hnyangx, 5 hlaax, Gi^mbe^on Mienh, Aa^su nyei dorn, douc waac mienh, Haa^naa^yaa nyei, yiem zaangc Ziouv nyei biauv, dorng jienv sai mienh caux zuangx baeqc fingx douc yie gorngv. Da'nyeic yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie zungv wuotv nauv Mbaa^mbi^lon hungh nyei ndiangx-gaaz. Da'faam yiemc. I hnyangx gu'nyuoz yie oix zorqv zaangc Ziouv nyei biauv nyei jaa-sic dorh nzuonx taux naaiv norm dorngx, dongh Mbaa^mbi^lon hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, yiem naaiv norm dorngx caangv mingh Mbaa^mbi^lon wuov deix jaa-sic. Da'feix yiemc. Yie yaac oix dorh Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^yaa^kim nyei dorn, Ye^ko^ni^yaa, caux Yu^ndaa zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nyei yietc zungv mienh nzuonx daaih taux naaiv norm dorngx, weic zuqc yie oix wuotv Mbaa^mbi^lon hungh nyei ndiangx-gaaz nauv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Da'hmz, douc waac mienh Ye^le^mi ziouc dorng jienv sai mienh caux souv jienv yiem zaangc Ziouv nyei biauv gu'nyuoz nyei zuangx mienh gorngv mbuox douc waac mienh Haa^naa^yaa. Da'luoqc yiemc. Douc waac mienh Ye^le^mi gorngv, Aamen. Tov Ziouv hnangv naaiv zoux. Tov Ziouv bun meih douc nyei waac cuotv daaih zien yiem zaangc Ziouv nyei biauv nyei jaa-sic caux yietc zungv zuqc guaatv mingh nyei mienh yiem Mbaa^mbi^lon duqv nzuonx naaiv norm dorngx. Mv baac tov muangx yie gorngv bun meih caux zuangx mienh muangx haiz yie gorngv naaiv deix waac. Yiem loz-hnoi daaih se yiem ndaangc meih caux yie wuov deix douc waac mienh douc waac gorngv camv-guoqv caux ziex domh fingx oix zuqc mborqv jaax, zuqc ngorc hnaangx, zuqc wuon-baengc. Douc gorngv baengh orn nyei jauv wuov dauh douc waac mienh aeqv, zuov ninh nyei waac cuotv daaih zien, ziouc hiuv duqv za'gengh Ziouv paaiv daaih nyei douc waac mienh. Douc waac gorngv, douc waac mienh Haa^naa^yaa ziouc zorqv gaax jienv douc waac mienh, Ye^le^mi nyei jaang nyei ndiangx-gaaz wuotv nauv mingh. Haa^naa^yaa dorng jienv zuangx baeqc fingx gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, I hnyangx gu'nyuoz yie oix hnangv naaiv wuotv nauv Mbaa^mbi^lon Hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, bun maanc guoqv mienh gaax jienv nyei ndiangx-gaaz. Mv baac douc waac mienh Ye^le^mi mingh mi'aqv. Douc waac mienh Haa^naa^yaa zorqv douc waac mienh Ye^le^mi gaax jienv jaang nyei ndiangx-gaaz wuotv. Nauv mingh nqa'haav Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv. Mingh mbuox Haa^naa^yaa, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih wuotv ndiangx-gaaz nauv, mv baac yie oix zoux hlieqv-gaaz div. Weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie zorqv hlieqv ndiangx-gaaz, yie zorqv hlieqv-gaaz gaax jienv naaiv deix guoqv nyei mienh nyei jaang, bun ninh mbuo fu-sux Mbaa^mbi^lon nyei Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh. Ninh mbuo zungv oix zuqc fu-sux ninh, weic zuqc liemh lomc-huaang nyei hieh zoih yie jiu bun ninh mi'aqv. Douc waac mienh Ye^le^mi gorngv mbuox douc waac mienh Haa^naa^yaa, Haa^naa^yaa aah! Muangx maah! Ziouv maiv paaiv ninh meih, meih yaac bun naaiv deix baeqc fingx kaux gorngv-baeqc nyei waac. Weic naaiv Ziouv gorngv, Yie oix suiv meih cuotv baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh naaiv nyungc, naaiv hnyangx gu'nyuoz meih oix zuqc daic, weic zuqc meih gorngv nyei waac ngaengc jienv Ziouv. Dongh wuov hnyangx cietv hlaax, douc waac mienh Haa^naa^yaa daic mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ mbuox jienv ganh dauh oc.